nari sung tabok phai sokpaijak sini kukulmani pra bro international school koreni kaisa kalbar tongo lama koreo onek risk ni bepar kinekar o kalbar nog nugui manghana ngo bro international school bai mo bisibo sele 50 meter ni se 50 meter por kasukai orono kalbar kaisa tongmani obo sakango waisa kam mongkha erpore obo waisa bondo ongkha aro waisa kam churu ongkha obo tabo bondo ongkha obono sing tani bagai kam bondo ongkhene sing nainani bagai phai sokhaijak oro nog nugui mannai joto hingkai oro je kam khainai oroni manui khunui je tonnai o nokmalik baibo sing theja thaini kok salainai nongno sing phunuknani chaitinai hingkai koroi karani borok rok baibo sing theja thaini kok salaioi sing wngkonani chaitinai sakango mane ino kaisa kalbar tongo borop international school koreo 50 meter ni porikhe kaisa kalbar tongo o kalbaro sakango mane duibar kam ongkha ombo duibar kam ongoi he tabok aro he bondo ongkha o kam hingke omoni bagoi sung phai sokpaijak tama karon ni kam bondo ong hingkai oroni manui khunui je bondo ko ton obono bo sung o nokmalik bai bo sung theja thani kok salainai hingkai aro tar mane koroi kara borok tongo borok bai bo sung theja thani kok salainai o kam tama karon ni bondo ongkha hinui chung bo bai theja thani kok salainai hingke o kam bondo mani bo system bai ongkha na parani borok rang biui ba neta peta rang biui de o kam ba bondo ongoi tong ba rang rojak ni bagoi de aro rang bilai de bondo ongoi tong nongno sung phunuknani chaitini joto rutugui tui khlaioi sung je mansak nongno phunuknani chaitinai cameraman ijang phaide aro ijang bo naide pura imo joto bolong ongoi tongkha sakango duibar kam cholaikha duibar kam cholaise takbo kam pura ongyakho success ongyakho obo nog nugui mankhana pura obo hai imo onek din ongkha income pura takbo kam paiyakho saiwal kaisa kalbar o saiwal kaisa obo koi bochor nangba obo painani obo bisi nangya bole ba অতিরিক্ত nangai manono 1 mas ba 2 mas asukano kam paio hingke tama karane o kam bondo ongoi tongkha sung obono cherei joto rutugui tikhlai nongno phunuknani chaitinai oroni manui khunui tonnai nog nokong bai bo sung salainai ba aro kaisa kainui koroi karani borok rok bai bo sung obono jasaikhe sung nongno phunuknani chaitinai neta de rangsa na parani neta rok de rangsa ba rang biui de kam bondo ong na kaisa mungsasuk ngo khai de kam bondo ong rok kam ba kam khaya ong chung obono nongno jotono phunuknani chaitinai nog nungui mankhana imo pura haka khlai tanjak imo onek risk kinukar gari gura phaikha onek risk hojang bising nogo naigadi cameraman pura obo joto phunuknani chaitidi pura risk imo gari gura phaikha pura risk imo pura obo hai ino jefong kaisa horopong gari accident ongoi mano ba ani basa budi ongoi mano ba angphong ongoi mano ba oine borok phong ongoi mano ino onek risk school ni satro kaisa imo 50 meter khane school borop international kaisa school english medium orose obahai kalbar obahai lama gose kalbar kaisa phaimani je kalbar takbo kam bondo duibar kam ongkha duibar kam ongoi je tak kam bondo are he obo amakaroni kam bondo ong chung obono rutugoi tikhlaioi nongno sung phunuknai bolong he pura bolong imo bolong chasuk tugui thangka hingkai obo ki kaisa horo ba phaio thekal bai gari bai jekunu ekta phaio hingka nung oro kalainani changtongo rong rod bo tongo rod bo pura kerengketeng pura rod pura engo nung oro onek se risk sini mo school bai 50 meter se 50 meter bisi bocela 50 meter se oro kaisa nung obo haike kam bondo ongoi tongo hingka obo tama karone bondo ong ba parani netarong na rang chagoi kam bondo khayo na rang bijagoi ba kam bondo khayo sing pura se hasing mangana imike haising imo haising obo hai nari pathor pura obo hai he pathor imo ki imo kam khainani bagai tomani na oro saiwal khainani bai tomani na oino public ni mana hini tomani bai mo mana obo hai kono kam choleya joto haising bo obo hai ke mangana pathor bo pura obo hai ke mangana pura nari pura main road gari gora joto thango kaisa borop international school tongo oro biar borop international school Uto Dumasara Kukulmoni Parani Borop International School abo bai 50 meter simo 50 meter bisis ada 50 meter sing kalbar asuk duibar kam ongha tabo success miyakho kam sung tabok je oroni je kam khaina kalbarni kam khainai oroni manui khunui rok joto mane kaisa nogo tono hinui sung mane khana ge mane hingke sung oro kaisa nokni nokha rok bai sung thaja thani kok salainai nok naitongde video soikarai sung thangoi tongo ta bini nogo obo bisi chaile kalbar bai emne 20 meter nok nogoino manghana pura kalbar bai obo pura sama sase pura nok hingke oro to mani tono hinui sung khana hingke ba thaja thani sung kok salainai bo bai bo nok
खानाय दंनि फाइ सबाय जाक माने कालबार नि बाय जे माने तन्नाय नक मालिक नि बिसे सले हमने 20 मिटानो जों बिनो रफा सबजाक बनो नग माने बबाय जों सजा थानि को सोंनाय बबाय ब माने बुसुक जरा तै कबै बा अबनो सिनानि माने ब जतो सजा थानि सायखाना सा माने तमै अब जे काम बन्दं माने तामाकारानि काम बन्द अं आं तो बागी सैमा नाबो बा आं सैमी आखिरासो parani borok rok rang biyoitoi kam bono ong na netarok rang sagoitoi kam bono ong sidi siyop tirong no khabar khiyase ang hingkai nini oro to tagabo to nini oro mani tono hene khelago mana sudara nini oro to mani tono je oroni kalbarong ne motamoti nini oro mani tono hingkai to nung mane nini oro mani ton mane kai nung bo sudara tigbo mane nung obo nini oro tama tama mani ton bo ikile therao drum ro tongo kodi kisi ko mane onek tongo na ba gabla rok tongo naidi gabla rok nog na emarok he gabla rok tongo joto mani tongo nune motamoti hingkai sekhane abo to ang sैमी daraso mane obo baitho kamong na ongya nung mane nung sia sैमी nono nono cycle ngani ba mani tonai rok ba sung aro se kam khai nyai khapenyel to so to phon mane bodini ngang sैमी atabo o hingke bo kam bondo khai thambo go ba tama kane kam bondo thamba sung parani borok aike khai di aike rang bio sung omane kam bondo khayo hini rong nono sajak non saya ba kuno netarok rang sagoi aike sung kam bondo makhayo abor kun khnai yang saya boro wono kuno saya na mal porso goro mane mal sopaya konkrit sopaya rod sopaya ang karoni mal kam khaimi an so oro je kam khaina mistri ni bung haita misri bung to sumat jabo sukumar deborma deborno si barno sukumar deborma na mistri o misri si mistri hingke bo kuno nono thaichamung kok cycle ngya bo kam bondo khai thamani dino kon sare bono ang kam bondo khai thanjinai baino dino kam khai bechinai hinero contact dani bomo ha kon salai nyano bro he mane je je kam larung na contact dani bomo khai ang sैमी asro si asrang saikna rokha mistri ni bomo khai sukumar deborma hingkai contact dani bomo to sung takbo maya ko contact dani bomo no sung next video go sung tikhlainani saitongnai o contact dani bomo